cache. C'était un trou creusé derrière une fontaine, profond, et qu'une dalle en ardoise fermait. À côté, l'eau faisait déborder l'auge pleine. Tout autour, le foin sec au soleil embaumait. Quand le pâtre leva la pierre, une bouffée de fraîcheur dans l'air chaud vint me frapper au front. Et du cru noir monta, comme un rire de fée, la chanson d'un ruisseau qui bruissait au fond. C'est là qu'on m'offrait le lait de la journée, le lait tout imprégné des exquises senteurs que l'herbe dorée courte et de soleil baigné garde au repli des rocs sur les vertes hauteurs. Et quand le voyageur descend de la montagne, la lèvre desséchée, le front ruisselant, c'est là que le berger, qui dans l'accompagne, de sentier en sentier le conduit en sifflant. L'enfant tira du creux une écuelle grossière, en bois, puis un grand bol de faïence vernie, et se mit à puiser, dans une jarre en terre, le lait épais et doux, par la crème jaunie. Le pic qui brillait au soleil qui le dort, et je bus lentement le bol de lait glacé. Quand il n'en resta plus, je lui dis « Verse encore », et je vidai d'un trait ce qu'il avait versé. Les grands bœufs aux poils roux qui paissaient sur les pentes, ou se couchaient au bord des ruisseaux pour songer, relevaient un instant leur tête patiente et regardaient, pensifs, le pâtre et l'étranger. Je repris mon chemin au flanc du mont qui penche, sur les cailloux aigus qui roulent sous le pied, et l'enfant, gai, faisant danser ma pièce blanche, du geste et de la voix m'indiquait le sentier.